Anda tatawa aja aku gawian. Baik tatawa pada manangis. Rawa-rawa pohon manggis. Sambil tatawa sambil manangis. Kayapa itu? Sambil tatawa sambil manangis kayapa gitu kisahnya ta? Sambil tatawa sambil manangis. Napa ya contohnya ya, sambil tatawa sambil manangis apa contohnya? Sambil tatawa sambil manangis. Lucu, mamuruk salawar, si Utuh Lungor takapit di saliting. Tatawa tapi sakit. Itu ngarannya rawa-rawa pohon manggis, sambil tatawa sambil nangis. Asa lucu, gandalnya pakakas timbul takapit. Lucu banar. Pengalaman kah? Lagi halus bahari kanakan rancak Utuh Longor tu takapit di saliting. Tuhuk arwah paninian maurat pakai minyak lamak. Allahu Akbar. Tatawa tarus. Nyawa wahini kadada lagi pang kakanakan nang itu. Kanakan wahini tu mulai lagi halus bakabab hudah. Ya lah, dada lagi nang takapit-kapit di saliting tu. Bakabab yo kamana-mana, dada lagi nang takapit. Bahari urang bacawat kada, bakabab kada, napa ada lo takapit ai situ. Cuma ada nilai positif, ada negatifnya leh. Kakanak bakabab tanyaman, kamih, tahi kada tahambur lagi. Tapi ada efek sampingnya. Ujar, ini ujar pulang lah. Ujar, orang nang rancak bakabab tu jar, perkembangan si Utuh Longor tu terganggu. Nah, sehingga wajar kakanakan wahini pakakasnya halus-halus. Karena tuhuk bakabab. Ujar, ujar, sakali lagi ujar. Sadangkan urang bahari kabab tu kadada, simpak kadada jua, jadi baturang nah elastis, elastis apa, gerak bebas di dalam salawar. Jadi karena inya ni bagarak tarus, bapanjang bagonol ampun urang. Ujar jua, ujar. Jadi sidin badangkak bakamih di lantai. Di lantai badangkak bakamih, ya santuk. Mantakup bunyinya ka lantai gugur. Ah, layau kene caramah deh, napa? Awas salah bila ikam manatakku muar banar buhannya batatatak rajin. Ada nang tukang tatak nih, apa-apakah. Tu daripada kakambangannya haja. Gasan mahibur diri, supaya artinya hidup tu jangan tapi galau. Walaupun ada bisi masalah, cobalah tetap tersenyum. Seakan-akan masalah itu tidak ada. Di majelis barang hati tu santai. Di majelis barang hati tu damai. Ah, sementara di majelis ni damai hati, santai, nyaman. Kena bulik baasa pulang mauk. Karena hutang tagih urang. Ah, mauk pulang ai. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المؤلف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Nomor 14. Kewajiban hati yang ke-14 yaitu bersyukur atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib hati kita ini bersyukur terhadap nikmat nang dibariakan Tuhan lawan kita. Di dunia ini banyak sekali nikmat-nikmat Allah. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Seandainya kalian menghitung akan nikmat-nikmat Allah, maka tidak akan mampu. Saking banyaknya nikmat nang dibari Tuhan lawan kita. Contoh, bahinak kaluar masuk nikmat. Kawa kita manarik nah lapang, nikmat. Kawa ngaluarakan hinak, nikmat. Coba masuk haja kada kaluar. Mati, paumuman urang di masigit isuk. Atau kada kawa lagi manarik, kada kawa lagi narik hinak, mati jua ngarannya. Ini nikmat nang mahal nih. Dan ini gratis. Tuhan memberi lawan kita gratis. Jakanya bayar kita saban bulan oksigen nih, kada kaduitan. Bacari mayo-mayo gasan membayar kredit wan Allah Ta'ala. Tapi alhamdulillah gratis. Coba pian ke rumah sakit oksigen, bayar kada? Bayar. Satabung tu kada lawas kada tumat ai. Kata zaman Covid tadi. Banyak kada nang manukar oksigen di rumah sakit? Oh, ada nang tabung nang badiri nang ganal ngintu. Kada nanyanyamanan oksigen nukar. Tapi alhamdulillah Allah memberikan nikmat itu gratis lawan kita. Gigi nikmat. Coba pian kada bagigi. Nikmat lagi lah. Gusi haja. Kawa lagi lah makan kacang. Ada kawa. Surungi urang kacang mangucup wara. Andak ka higa mamah kada kawa lagi. Ya, tabalujur banar pang, saurang kada bagigi, kawan buta, kada malihat. Saruanan badudua, surungi urang kacang. Napa anunya jar, anu, jar nang buta, kacang jar surungi urang. Jadi ngarannya saurang disurungi kacang, ayo ai. Ah, buat ka muntung. Mamamah ada kawa. Paksa ai kucup, kucup, andak ka higa. Kucup, kucup, andak. Jadi jar nang buta, hanyar ini jar aku tatamu kacang hambar. Hambar aja yang kawan mangucup. Uyahnya habis dikucupi kawan. Ah, nasib aja, Bang. Nah, kada nyaman lo. Jangan artinya gigi kadada lalu, sabilah hilang kada nyaman. Apalagi banyak. Takurihing gin kada bungas lagi kita. Nah, asalnya gigi bagus, tiba-tiba gigi hilang, kurihing ja. Lain tak. Apalagi di tangahan sini nah hilang. Ah, tu nikmat, nikmat itu, bagigi itu nikmat. Kawa bakantut, nikmat. Coba kada kawa bakantut, napa habar? Ka rumah sakit nah, parut kawa diulah bas. Pung, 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 jar bunyinya. Napang kada kawa bakantut pang? Ayo, mun kawa bakantut, nikmat itu. Coba pian nah rahatan masuk angin tuh, nah kada kawa bakantut. Kita jantik-jantik di pusat lo. Nah, tuk, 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 kita jantik. Mau, mun sudah kaluar tuh plong rasanya. Benuh, buut, kaluar kaya itu. Wih, nyaman banar. Nikmat, nikmat itu. Kawa bakamih, nikmat. Bilanya handak bakamih, kaluar inya di tempat nang sudah ditentukan oleh Allah. Nikmat. Coba kita melihat orang di rumah sakit, saluran pangamihannya taganggu, sampai akhirnya dicucuk oleh dokter pakai selang di alat itu. Uyuh kada? Sakit. Uyuh. Apalagi diponis dokter, alat kelaminnya itu sama sekali kadada lalu titik banyu kamih. Kada kawa lagi lalu di situ. Maka dokter maambil ponis, pian ini harus diulahkan saluran pangamihan baasa. Dibedahlah di bawah pusat. Di bawah pusat sini dibedah, dicucuk pakai selang. Jadi bila handak bakamih, kaluar di selang. Nyaman lah kaya itu? Kada nyaman. Nyaman ulahan Allah Ta'ala pada ulahan dokter. Dokter cuma manolongi supaya kawa bakamih. Nah, aslinya ampun Allah Ta'ala itu nang nikmat. Han, makanya syukuri, kawa bakamih itu syukuri. Kita bakamih tu batal wudu leh. Bakamih batal kada wudu? Amunnya baselang tu pang? Munnya baselang tu kaluar jua banyu kamih, batal lah wudu kita? Batal lah? Dalam fikih tu ada pembicaraannya dalam fikih. Apabila ada seseorang yang kemaluannya sama sekali tidak bisa mengeluarkan air ataupun sesuatu, kemudian dibikinkan oleh tobib atau dokter lobang untuk mengganti saluran kemihnya, maka apabila keluar air kencing atau darah atau nanah dan sejenisnya di tempat tersebut, maka hukumnya batal wudunya. Sama ai hukumnya. Bilanya baudu, kaluar ja banyu kamih di selang situ, batal. Cuman bedanya lawan kemaluan asli dengan selang pengganti kemaluan tadi dijapai babida hukumnya. Amunnya pakakas kita dijapai pakai telapak tangan nang putih ni ne, kada balapik, langsung kita japai, batal. Pakakas kita nang asli. Tapi mun selang tadi pang dijapai, batal lah wudunya? Kada. Nah, itu kada samanya hukumnya. Atau dokter ni maulahakan selangnya mirip banget lawan pakakas kita. Persis bentuknya tuh, bakapala jua, baawak jua. Lalu kan urang ngini membuat selang itu ka wadah bininya. Wajib lah inya mandi? Bahasa kasarnya butuh incaan. Itu aja sudah. Nang butuh incaan tadi wajib lah anu mandi inya neh? Kada, karena incaan. Jaka pakakas nang asli itu dibuatnya hinggan tangkalnya nih, wajib mandi sudah. Nah, itu hukum fikihnya tuh lah. Tapi syaratnya itu tadi luangnya baandak di bawah pusat. Di bawah pusat. Nah, mun luangnya taka atas pada pusat pang dokter maulahakan. Luangnya di bawah dada. Salucu pang. Di bawah dada sini, nah berarti ke atas pada pusat. Nah, itu hukumnya menjadi muntah. Sama hukum muntah, bukan hukum bakamih, tapi hukum muntah. Ma biasanya dokter itu maulahakan bila saluran pangamihan, saluran apa, itu biasanya ke bawah pada pusat karena taparak, jalurnya taparak, gasan menyuntiknya tuh taparak, kaya itu nah. Naudzubillah min dzalik lah, bisi penyakit nang kaya itu tuh. Makanya kita berdoa lawan Tuhan, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmar wad damil aswad wad da'il akbar. Ya Allah, ulun berlindung dengan pian daripada dapat angin habang, angin merah. Kemudian damul aswad, darah hitam, wad da'il akbar, dan penyakit nang ganal-ganal. Maraha garing, tapi garingnya tuh penyakit halus-halus. Sakit kepala, cukup Paramex, selesai. Sakit gigi, cukup Saridon, selesai. Nah, halus-halus gitu ja. Sakit gigi tuh gin lapah menyandang. Ada yang nyamanan. Sampai artinya jar Migizit dinisbatkan imbah sakit hati itu nang paling sakit, sakit gigi. Nomor dua penyakitnya ya lah. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini. Lagu tahun berapa tuh? Tanyaman sakit gigi jar Migizit daripada sakit hati. Dasar bujur pang. Kadanya nyamanan pang sakit gigi itu. Makanya berlindung daripada penyakit nang ganal-ganal. Maraha ya Allah ya artinya garing, tapi penyakitnya halus-halus saja. Jangan sampai kena stroke, jangan sampai kena kencing manis. Itu masuk penyakit ganal tuh. Jangan sampai kena liver rusak, ginjal bermasalah, jantung kena serangan. Jangan nang kayak itu, apalagi sampai kanker ada di otak, kanker ada di payudara, kanker ada di puhun gulu. Ulun biasa dulu mamandii urang mati nang kana kanker. Ini puhun gulu sidin nih nah, ganal. Kaya niur nang anu tuh, nah halus. Kaya itu kankernya. Jadi sekali dioperasi pas malarak, beganal. Hilang satumat, ternyata merembet akarnya. Sini nah, ganal. Jadi saban hari ditaburi pakai tembakau, pakai timbaku supaya mengurangi apa, bau kah apakah itu. Nah, ganal sini. Jadi seumuran di ulun anu mahaba sakalinya mamandii urang mati nang kana kanker tuh, kana tumor lah. Tumor kah kanker kah? Ganas pang itu sudah. Sampai ngalih behinak sidin ya. Naudzubillah min dzalik. Ada nang di payudara sini pecah. Bibinian, tetamu kita jua. Napa nang diarit pian? Kanker payudara, guru ai. Pacah, sampai pacah. Bayangkan ibu-ibu, pacah, Bu ai, kanker payudara. Naudzubillah min dzalik lah. Nah, makanya ada bibinian ai tatambanya supaya pian kada kana kanker tah. Apa? Napa tatambanya napa? Nah, aku kada wani nyambat nah. Tatamba alaminya ada, nah, yang teta. Ulun ni ujar haja pang jua lah. Ujar, ujar, ujar. Aku kusambat ai nah. Tapi aku manyambat ni ujar lah, jar. Masalah bujur kadanya aku kada tahu, jangan nyariki aku. Ujar, sakali lagi nah, ujar. Ujar tu bisa bujur, bisa kada. Jar urang, bibinian bila handak tidak terkena kanker di payudaranya, suruh laki rancak-rancak mangunyah. Dangar lah binian? Dangar lah? Dangar lah? Dangar kada? Di luar dangar kada? Suruh laki mangunyut. Eta. Laki lah, laki nang mangunyut, ingatakan. Jangan nyuruh urang. Timbul manyuruh urang, "Oh, Abahnya Udin ja kunyutakan ampunku," jar. Ha, Abahnya Udin nang nyaman. Sakali lagi ini ujar. Jangan nyalahakan aku lah. Aku ujaran ja jua. Tapi mendengar nang kaitu asa patut pang menjagaakan bini saurang. Ya lah. Nah, jadi bila tatamu bini kunyut tarus. Mauk banar. La haula wala quwata illa billah. Ujar jua. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi maraha garing tapi penyakitnya nang halus-halus aja, jangan nang ganal-ganal tuh jangan. Cuman di akhir zaman ini Tuhan banyak maulahakan penyakit aneh-aneh. Ini penyakit di akhir zaman aneh-aneh pian. Nang bahari-bahari itu kadada, wahini ada penyakit itu. Jadi banyak nikmat yang Allah berikan lawan kita. Kada terhitung nikmat Tuhan itu, saking banyaknya lawan kita. Mau nang mulai ujung kepala sampai ujung batis kita, kada terhitung banyaknya nikmat Tuhan. Belum lagi diberi umur panjang, diberi tetap dalam keadaan Islam, tetap dalam keadaan iman, beduit di rumah banyak. Nah, itu nikmat. Bisi anak paasian, itu nikmat. Bisi pasangan laki atau bini nang pamahaman. Bini mamahami laki, laki mamahami bini. Nikmat. Nikmat itu. Makanya kalau dua laki bini itu satu frekuensi, itu nyaman. Nyaman. Orang dua laki bini satu frekuensi. Ngerti lah pian? Satu frekuensi. Maksudnya tuh laki bisa nyesuaikan bini, bini bisa nyesuaikan laki. Itu nyaman banar hidup kayak itu. Nikmat bujur pian hidup nang kayak itu tuh. Nikmat bujur. Bini ini pamahaman banar wan laki. Nya paham dah laki ini bila hanyar datang awak uyuh, inya baranai. Nah, itu bini pamahaman. Dibukaakan laki lawang hulu. Disungsungakan naik ke dalam. Paham dah bini ini, laki katujuan minum teh hangat misalnya. Habis itu dikawani lawan pisang guring batilanjang. Misal, pisang guring ja batilanjang, kaya apa pian? Hen. Lanji lah pisangnya. Kadada lanji, dasar batilanjang kaya apa? Artinya pisang kada bagalapung. Nang salah paham, anu yang ai, jarnya mintuha. Ulahakan pisang batilanjang, jar sidin. Nya minantu kada mangarti, batilanjang sambil nyanga pisang. Betulak ka dapur mintuha, hau, jar mintuha. Apaan tuh, jar. Ai, jar, mama kalu jar nyuruh ulun batilanjang. Ya bungul, jar sidin. Ulahakan pisang batilanjang, maksudnya pisangnya nang batilanjang, lain kau. Ini kau lah, jar sidin, nang batilanjang. Aneh-aneh ha. Makanya pandir lih model gaya mahalabiu. Gaya mahalabiu ni tangalih jua sedikit. Tu wadah kami di Kalua tu pian. Wadah kami di Kalua tu urang kada mau baca Yasin malam Salasa. Tu wadah kami di Kalua. Tahum di Palambuan deh. Wadah kami kada mau urang baca Yasin malam Salasa. Ngerti kada? Ngerti lah? Nih, nganga-nganga. Ayo, pikirakan. Wadah kami kada mau baca Yasin malam Salasa, kada mau. Paham lah? Nih. Bacaannya napa? Ya lawan sin dibaca Yasin. Kada mau pang ya lawan sin dibaca malam Salasa. Ah, dipahami bujur-bujur pandir tuh. Mahalabiu. Mahalabiu. Ngalih kam urang mahalabiu tuh. Kada apik mendengari pandirnya bisa tasalah paham sorang. Kam ja buhan anu ja, buhan kampung sini ja pamalar banar ja. Jurang napa? Anu jar, sapida mutur lalu kada diberiakan ja. Pamalar banar ja. Sapida mutur lalu kada diberiakan ja. Amun sapida mutur lalu diberiakan, kayapa urang lalu? Habis bajalan urang. Nah, mahalabiu leh. Alhamdulillah kam ya, anu haulan Sekumpul tadi ya, urang mulai Kalua sampai ka Martapura kada bapagatan. Urang mulai Kalua sampai ka Martapura kada bapagatan. Bila ada nang pagat hantu ngarannya. Atau kuyang. Nah, itu mahalabiu ah. Laki ni katuju teh hangat dikawani pisang goreng batilanjang, cacapannya madu atau gula. Bini nang paham bukaakan lawang. Assalamualaikum, jar laki. Waalaikumsalam. Ambilakan barang-barang sidin dijintingakan. Duduk laki ni santai. Nah, tuh teh hangat anu yang lawan pisang katujuan pian nang batilanjang sudah siap. Wah, laki himung banar toh. Artinya bini ni paham leh lawan keadaanku. Kaya itu. Itu namanya orang satu frekuensi pemahaman, kawa memahami keadaan laki ini nah. Rileks, laki itu sudah santai. Hanyar bini tu handak batakon, kayapa habar pian, di gawian kayapa tadi, bajualan kayapa tadi. Alhamdulillah, jarnya laki, tiga butingannya payu. Kanapa tiga butingannya? Hujan haja, jarnya laki, arinya. Nyata ai, bajualan es. Ari hujan, jadi kada tapi payu. Tigaannya, jarnya laki, urang nukar. Ya alhamdulillah, kada apa-apa yang ai. Ulun anu haja, santai haja, itu pang rajaki kita sudah hari ini. Wah, top bisi bini nang kaya itu. Manganaakan nang bisi bini nang kada pamahaman. Bah, hai. Nah, ada laki disamprot, urang sudah lapah di luar, datang ka rumah dilapahi pulang. Nasib haja pang jar bisi laki nang kaya ini, cari kada bisa. Urang tu mun kada payu pindah bajualan ka mana kah situ. Jarnya laki, sama pada hujan bungul ai, jar sidin. Kan muar tu aku, jarnya laki. Tasambat-sambat bungul lagi wan bini. Hen, jangan kaya itu jadi bini. Itu pang rajaki sudah hari itu, kaya itu urang. Dipahami bujur-bujur, alhamdulillah. Kena isuk basa ai pulang, jarnya bini bacari. Kaya itu, mun bini pamahaman tu pian asa di surga hidup. Ha. Makanya nang paling ulun akui lah, amunnya dari segi pandir inya pang, nang termasuk solehah itu Rita Sugiarto pang. Rita Sugiarto tu masuk solehah. Karena Rita Sugiarto itu wanita yang tidak pernah minta oleh-oleh. Binian kita rata-rata minta oleh-oleh. Rita Sugiarto pang kada, makanya turuti binian nih. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Itu Rita Sugiarto. Tapi yang kuharap engkau pulang. Nah, yang penting laki bulik. Tetap di dalam kesetiaan. Ha, laki bulik tetap setia. Artinya kada babini baasa tah. Anda tetawa aja aku gawian. Baik tetawa pada menangis. Rawa-rawa pohon manggis. Sambil tetawa sambil menangis. Kayak apa itu? Sambil tetawa sambil menangis kayak apa gitu kisahnya tah? Sambil tetawa sambil menangis. Kenapa ya contohnya ya sambil tetawa sambil menangis apa contohnya? Sambil tetawa sambil menangis. Lucu, memuruk salawar, si Utuh Lungkur takapit di saliting. Tatawa, tapi sakit. Itu ngarannya rawa-rawa pohon manggis, sambil tatawa sambil nangis. Asa lucu, ganalnya pakakas timbul takapit. Lucu banar. Pengalaman kah? Lagi halus bahari kanakan rancak Utuh Lungkur tu takapit di saliting. Tuhuk arwah paninian maurat pakai minyak lamak. Allahu Akbar. Tetawa terus. Nyawa wahini kadada lagi pang kakanakan nang itu. Kanakan wahini tu mulai lagi halus bakabab hudah. Ya lah, dada lagi nang takapit-kapit di saliting tu. Bakabab yo kamana-mana, dada lagi nang takapit. Bahari urang bacawat kada, bakabab kada, napa ada lo takapit ai situ. Cuma ada nilai positif, ada negatifnya leh. Kakanak bakabab tanyaman, kamih, tahi kada tahambur lagi. Tapi ada efek sampingnya. Ujar, ini ujar pulang lah. Ujar, orang nang rancak bakabab tu jar, perkembangan si Utuh Lungkur tu terganggu. Nah, sehingga wajar kakanakan wahini pakakasnya halus-halus. Karena tuhuk bakabab. Ujar, ujar, sekali lagi ujar. Sadangkan orang bahari kabab tu kadada, simpak kadada jua, jadi baturang nah elastis, elastis apa, gerak bebas di dalam salawar. Jadi karena inya ni bagarak tarus, bapanjang bagonol ampun urang. Ujar jua, ujar. Jadi sidin badangkak bakamih di lantai. Di lantai badangkak bakamih, ya santuk. Mantakup bunyinya ka lantai gugur. Ah, layau kena caramah deh, apa? Awas salah bila ikam manatakku muar banar buhannya batatak rajin. Ada nang tukang tatak nih, apa-apakah. Tu daripada kakambangannya haja. Gasan mahibur diri, supaya artinya hidup tu jangan tapi galau. Walaupun ada bisi masalah, cobalah tetap tersenyum. Seakan-akan masalah itu tidak ada. Di majelis barang hati itu santai. Di majelis barang hati itu damai. Ah, sementara di majelis ni damai hati, santai, nyaman. Kena bulik baasa pulang mauk. Karena hutang tagih urang. Mauk pulang ai. Dah, kembali ke kitab. Syukur atas nikmat Tuhan, saking banyaknya nikmat nang dibariakan oleh Allah lawan kita. Syukur terbagi kepada tiga. Syukur terbagi kepada tiga. Satu, syukur dengan lisan. Pertama, bersyukur itu pakai lidah kita. Kayak apa syukurnya pakai lidah? Muntung memuji Tuhan. Nikmat apa aja, puji Tuhan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ada kalimat pujian yang diberikan oleh, yang disuruhkan di dalam agama kita. Dengan kita membaca itu sama dengan kita sudah mewakili bersyukur atas semua nikmat yang diberi Tuhan hari itu. Dibaca imbah magrib tiga kali, imbah sumbayang subuh tiga kali. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Tiga kali magrib, tiga kali subuh. Bila kita membaca itu, sama artinya kita mensyukuri seharian nikmat nang diberi oleh Allah Ta'ala. Nah, ingatakan lo, jangan kada dibaca. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Tiga kali maghrib, tiga kali subuh. Itu namanya syukur dengan lisan. Yang kedua, syukur dengan anggota. Syukur dengan anggota badan. Tangan bersyukur dibawa menolong urang. Tangan mensyukurinya dibawa menulis ilmu, dibawa mengatik tasbih. Mata bersyukur dibawa melihat kitab, melihat tulisan Quran, melihat muha tuan guru, melihat nang baik-baik. Itu syukur namanya dengan nikmat penglihatan. Syukur lawan talinga ada pendengaran, digunakan pendengaran ini kepada nang baik-baik. Mendangar nang bagus-bagus saja, mendangari orang caramah, pengajian, mendangari orang baca Quran, membaca kitab, membaca hadis. Itu tuh, jangan talinga dibawa mendangar menguya urang, memfitnah urang, menyambati urang, menghina urang. Jangan dibawa mendangar nang itu. Jangan. Itu kada syukur dengan pendengaran. Batis, syukur kawa bajalan, disyukurinya kaya apa? Bawa bajalan ke majlis, bawa bajalan ke masjid, bawa basilaturahim ka wadah keluarga, bawa bailang ka wadah tuan guru, bawa bailang ka wadah mintuha, dan lain-lain sebagainya. Itu syukur dengan perbuatan atau dengan anggota badan. Yang ketiga, syukur dengan hati. Dalam hati ini himung banar lawan nikmat nang diberi Tuhan. Kada perlu taucap di muntung, tapi hatinya memang sudah bersyukur. Jadi orang-orang soleh tu gawiannya bersyukur tarus. Garing, alhamdulillah orang garing. Kadada artinya sadih garing tu, karena di balik garing mereka paham Allah ingin menghapuskan dosa-dosa mereka. Atau Allah ingin mengangkat derajat mereka, ya syukur. Garing, alhamdulillah ai orang. Di dalam kitab Ad-Dasuki, Allah memberikan nikmat itu secara ibtidaan dan dawaman. Arti nikmat ibtida itu nikmat ijad, yakni nikmat dijadikan. Ini saja sudah nikmat besar dari Allah. Ada yang disebut nikmatul ibtida atau istilah lain nikmatul ijad. Siapa Ijad tak? Kawan Ipin kah? Ijad, Ijad, ada lah Ijad kawan Ipin. Ijad yang mana Ijad tak? Jarjit, Jarjit, Mime, Susante, hah? Upin, Ipin, Mael, Intan Bayong, tu Isan. Siapa? Ijad tu yang mana Ijad? Ada lah Ijad. Hah? Oh, Ijad tu yang pingsan tarus tu kah? Oh, iya, iya, iya. Ha, hapalnya teh. Takuni Nabi 25 apalah. Kawannya Upin Ipin. Tabagus jua pang kakanakan nonton Upin Ipin tu. Ada santunnya wan urang tuha. Cuma ngaran kakanak kah bisa menggayai urang. Takana anu apa, si Atu dibungulani. Jadi anu siapa nang Cina tu, Ah Tong. Ah Tong nang dibungulani. Bagus aja pang kakanak nonton Upin Ipin tu, kada masalah pang, masih banyak pelajarannya ya lah. Assalamualaikum, permisi, ada sedikit pendidikan nang diselipkan di situ. Ya, daripada menonton nang lain-lain, munnya sipa nang ditonton bakalahi aja gawian. Cuma bakalahi nang baik pulang pang, perampok nang dikalahiinya. Maka harat pada polisi, ladusing kalah tarus. Sipa manang. Maka basapida, sapida bisa tarabang. Aku jaka ada urang bajualan sapida sipa tu mangaridit gin hakon ai nukar. Nyaman bacaramah nang itu. Ka Palambuan guru ai jar. Oh, mulai hotel tarabang aja lagi nah. Ka atas pada gudang gatah tarabang nah. Guduk, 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 turun sampai ke halaman masjid betinjak pulang. Ah, nyaman kaya itu. Dede pang orang bejual. Jakanya ada sah ulun nukar. Nyaman banar, cuma bila rahatan tarabang ari hujan salamat am. Pacang jimus awak di atas. Allahu Akbar, sapida Sipa. Ngaran gin Sipa. Sipa, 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 Sipa. Sama Doraemon, Doraemon tuh mahayal aja jua. Calok kantong ada tarus. Itu jakanya manusia, Doraemon tuh wali, tahu lah. Jakanya manusia tuh wali tuh. Calok kantong ada. Kulkas, jar Doraemon, calok ada kulkas di kantong. Kaya apa? Komputer, cabut ada komputer. Jakanya kita bisi kantong ajaib nih tuh, nyaman banar. Bini anum, calok. Kaluar bini anum di kantong ya lah. Mauk banar. Ai Jaka, ngarannya gin Jaka. Arwah Jaka gin belum tentu tahu. Dapat dikabulkan dengan kantong ajaib ya. Hei, baling-baling bambu, jar Doraemon. Laku, laku lah, aku sayang sekali Doraemon. Bisa nonton jua saku guru nih, jar. Bisa. Daripada nonton berita terus pina aja, dada ampihnya belum. Siapa kah nang pembunuhnya Pina nih, belum tertangkap bujur lagi nah. Masih dicari lagi nih. Pembunuhnya Pina nah asli nang masih buron tuh nah. Kan nih ulun mengikuti jua perkembangan beritanya tuh kan. Siapa nang memati Pina nih kaya itu nah. Penasaran jua pang. Allah. Jadi nikmatul ijad. Apa tuh nikmatul ijad? Nikmat kita dijadikan Allah, diulah Allah, diciptakan oleh Allah. Itu nikmat ijad ngarannya. Ini nang mencungkung nih awak kita nih nah. Nikmatul ijad namanya. Bahari ada lah kita? Bahari dada. Wasilah mama abah kawin, cungul kita ka muka bumi. Ini namanya nikmatul ijad. Ada di alam nih awak kita. Itu aja nikmat banar dah. Karena orang dada bejual di pasar. Dada. Aku handak nukar Yanor haja ka pasar jar. Dada orang bejual Yanor di pasar. Dada. Nah, dada orang bejual Yanor di pasar. Nah, karena ini nikmat ijad. Kemudian arti nikmat, nikmatud dawam, yaitu nikmat imdad, yakni nikmat yang Allah selalu berikan kepada kita, sama ada nisbah kepada badan seperti sehat atau nisbah kepada hati seperti iman. Itu imdad namanya. Nikmat pertolongan dari Allah, awak sehat, di dalam hati baiman, memeluk agama Islam, itu nikmat imdad. Amun nikmat ijad, Tuhan kada bapilih. Siapapun nang handak diulah sidin, itu dapat nikmat ijad namanya. Kaina bila inya imbah lahir ke alam dunia sini, lalu inya maumpati agama kuitannya. Nah, bila lahir di urang Yahudi, jadi Yahudi, fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Mama abahnya inilah nang membentuk inya jadi Yahudi, jadi Nasrani, atau jadi Majusi, atau agama-agama yang lain. Lahir di rahim orang Islam, ya jadi orang Islam. Alhamdulillah. Setelah kita dapat nikmat ijad, nikmat imdad pun diberi Tuhan lawan kita. Alhamdulillah, kita jadi orang Islam. Alhamdulillah, kita jadi orang beriman. Nah, tinggal kita mempertahankan keislaman dan keimanan dan selalu berdoa, mudahan hidup beriman, mati membawa iman. Nah, itu selalu kita pinta. Nah, itu tak. Jadi ini nikmat yang luar biasa diberikan Allah, nikmatul ijad dan nikmatul imdad. Nah, untung banar kita nih. Jadi lagi hidup nih mun handak dihitung pemberian Tuhan, kada kehitungan. Maka tugas kita sebagai hamba bersyukur. Janji Allah napa? La in syakartum la azidannakum. Jika kalian bersyukur, pasti kami tambah-tambah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tapi kalau kalian kufur dengan nikmat, tunggu, azab kami sangat pedih. Di dunia bisa diazab Tuhan, di akhirat diazab lagi. Karena inya kada syukur. Jadi lagi hidup ni banyaki bersyukur. Ini bila bersyukur ditambahi Tuhan. Sehat awak dibawa beribadat tambah sehat. Duit disyukuri, dibawa basadaqah, dibawa mentraktir kawan, dibawa bezakat, dibawa bawakaf macam-macam, itu tanda syukur. Ditambahi Tuhan kena duitnya. Han. Ini ada kisah lucu lah. Ini cuma nih balulucu aja lah. Balulucu. Jangan diambil hati lah. Ngatakan jangan diambil hati. Ini kisah lucu aja. Anu kalo leh jar. Sabarataan nikmat tu kalo jar, bilanya disyukuri bertambah kalo leh jar. Hiih jar kawan. Ikam mensyukuri nikmat duit, duit ikam bertambah kada? Inggih jar kawan, aku merasakan. Mbah itu pang jar kawan, anu sehat ikam, ikam syukuri bertambah sehat, inggih jar kawan. Bini ikam pang ikam bersyukur lah. Nah ham jar kawan. Kiapa aku jawab? Nah, kikira aja si jarnya ikam ni kada bersyukur aja lawan bini, makanya bini ikam kada bertambah-tambah jar. Ini kisah lulucuan aja pang, kadada pang orang kaya itu. Jadi bila bersyukur bini seikong tambah jadi dua lah. Mbah ai jua kahandakan banar. Ada. Kada, itu kisah lulucuan lah, jangan diambil hati lah. Orang bapandiran nang itu balulucu. Nah, jangan dinisbatakan ke situ, jangan. Nah, jaka anak disyukuri mau ai bertambah anak leh. Nah, itu kada apa-apa guru ai jar. Mun bertambah pabriknya jangan. Pabrik satu hasil banyak. Jangan pabrik banyak hasil banyak. Bagus lagi. Guru Bangil tu tiga bini sidin. Guru Bangil bini sidin tiga, anak 27. Anak 27. Bahkan guru-guru bahari anak banyak, nang banyak bisi anak sampai kada hafal. Ngaran anak ni bisa tapahurup sidin. Asa kada pinandu. Nah, jadi bersyukur aja lah, hidup ni banyaki bersyukur sudah, banyaki mensyukuri nikmat Allah Ta'ala aja. Hingga situ gin dulu. Jadi kesimpulannya hari ini kita dilajari bersifat syukur. Mudahan kawa maamalakan barataan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat, mancari duit nyaman, mancari duit nyaman, mudahan sugih barataan, disertai sifat pamurah, mudahan kita hidup baiman, mati membawa iman. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.